अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News ottór bóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki ehón Arkanor mazé Rohingya koumor hálot solér, iínor babote ar Bangladecór mazé faní uçí mosibot óiye dé, iínor babote ar Rohingya koumor uore ódde zulum, híinor babote duniyar torfóttun ekcon loibolla kucíc gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot uggúa Rohingya zibá Butidongor Muhammod Saber, bafor nam Taker, 17 bosóijja uggúa Rohingya zibá yar 3 mac age larái ónor zoriya azi gilgói, híbar bafma ehón Butidong ziyán niki Sindifarang asé, yíanor mazé asé. Ar híbar fua zibá niki Muhammod Saber buli hoó, ibá azi giyé goi, aij foijjonto híbar honó hóbor nái. Ar fua aññí fotó diyé dé, híbare zodi honó uggúa báiyainde dekó dói gile, lofó dói gile, onorá nombor diyé dé híba loi, híbar báiyor loiyóre konthák goríyoré zanaibá buli acá gorí. Ar fúañti fúañti ziyán niki Cokto thon asé Arkanor, yíanor mazé yó Mog bagiye zendilla oinno thonor mazé Rohingya koumor uore zulum goijjé, héndilla zulumoré lagatar cúru gorér. Ar Rohingya ókkolore larái óibo buli hoi, militariye hamla goríbo buli hoi, farattú niyalai bilor mazé niyalai dedde, yíanoré hás gorí Coktottún uggúa Rohingyaye DVR or mazé hóbor zanai dé, híinoré onorá fúni saiba buli acá gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, mui Mahmud Nasir. Te beggúne Coktolla dua goijjó báiyain. Kempo óite loi Húñtakal foijjonto zaga hála hañsa ziín asé ín loi féli baade. Te ehón 25 tarikká kempo Zaillapara duiyán fara manúic beggún bilor moidde neli zaitto goi Mog bagiye elan goijjé. Ei hotá yián fúniyóre beci manúic konfiusot, beci manúic sintat, beci manúic dorot. Ehón kempo Zaillapara ei duiyán farar manúic 25 tarikká farar mazé eggúa manúic tái no faribó, beggún bilor moidde neli zagói foribó. Toi 25 tarikká ere Borma sorkare kissú bombazi goríbo, doilla bodoilla bábana ókkol dahái. Toi zaga Moge loiyé dé hín baade yá fara uta loibálla uggúa felan gorér. Toi yíanolla buli ore musolman beci dorot, beci sintat, beggúne dua goijjó. Aró Hondol, Folompara, baade Baruafara, Bazarfara, hín de asé Nairong hoó de hékule beggún fargói di félaiyé ehón. Saf gorí fargói di félaiyé. Te ehón Dahotti Dugutti Mokfara asé de, Folompara loi Hondol loi sere Mokfara asé. Toi Hondol loi, Folompara loi sere Mokfara asé, Mokfarattú uçá no fore, Musolman fara uçí zaibo fore. Héndilla héndilla mamela ókkol gorér, killí ki ar to tuñí fúinno de hotá yá. Toi añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Coktor mazé ziín Mog bagiye zulum gorér, iínor babote onorá tarár zubanottún fúniyóre buzí faijjó buli acá gorír. Mog bagir moksód ki? Rohingya koumore Arkanottún yáto saf gorón, yáto zulumor mazé rakón, yián moksód loiyóre gorér. Ar arekká dá ódede Moge tará ziín niki kraim ókkol goré, zendilla Butidongor mazé goijjé, házar házar Rohingya mari félaiyé, fara ókkol furai di félaiyé, iínoré beggín ARSAr matár uore tuli dibolla buliyóre Mog bagiye duniyar midiya ókkol ziín tarár loiyóre konthák asé, hás goríyoré zibá Diplomats midiya hoó, The Diplomats zibá niki asé, ibá Indiattún usong goríyoré sola de uggúa channel, zibáre Mog bagiye Butidong or máre dhakiyóre, ziín military ókkol dóra diyé de, itarattún interview loiyóre tará nathoki zibá niki asé yar age hoóide, ibá mutabek goríyoré zadde yiánoré dahá zar. Aró itará interview máre hoódde, ziín Mog bagi asé, itarar loi mukabela goríbolla military council ziín niki asé, itará ARSA loiyóre mili Butidong or máre hámla goijjé buli hoiyóre Butidong or zibá niki Théyimmu furan asé, Bomu Laiwen Thom zibá niki asé, ite Developments Media loi interview diyé de héçe hoiyé de yiánor yó zana giyé. Zibá niki bidecór uggúa hóbor, The Diplomats hoóde híbar torfóttun Jun macór 24 taríkka Butidong town or máre ziín niki óiye, híinor babote tará interview máre military council Théyimmu zibá niki asé, ite kobul goijjé, eén hoiyóre leikké Butidong or máre zibá furan Théyimmu Bomu Laiwen Thom hoóde hítare Mog bagiye Me macór 17 taríkka endilla átiyar gosái diyóre Mog bagir átor máre dóra diyé baade íte hoódde military council odda ARSA miliyóre Butidong town or máre Ruáingga ókkol 750 zon training diyé, training diyóre ziín niki larái lorasora asé, iínoré larái máre lamai diyóre endilla tará Mog bagir loi larái goijjé buli hoi The Diplomats or máre leikké de yiánor yó dahá giyé baade ar training diyé de Ruáingga híin Butidong agagura zaga ókkolor máre endilla fous ókkol banaiyóre endilla larái máre tará hámla goríbolla taráre araiyé, ítare larái gorá baiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar Butidong town or máre beca diya pablikor ziín niki gór ókkol asé, iínoré furai dibolla buliyóre military council odda tarár héçe training diyé de Ruáingga military asé de ítara military council or zibá niki usol tokkar zimmadar Timu Ong odda zibá Sarapar Boji Kaimizo buli hoi asé, itará dunú zone order diyóre furai diya baiyé buli hoi, híte hoiyé buli hoi Diplomats or máre leikké. Ar Butidong or uore ziín niki security zimmadari diyé de, hókumotor zimmadar ókkol asé de, hítara da ziín niki military máre training loiyé de Ruáinggar ókkol asé, itará Mogor gór ókkolóre furai diyé buli hoiyóre, ítararé fulice furai diya baiyé, héen hoiyóre íte boyan diyé. Baade gór ókkolóre furai diyé, baade ziín niki Mogodda Ruáingar gór ókkol asé de híin mariyó, Mogor gór furai diyé de héttun fúañti Ruáingar gór ókkolór mare faraiyé, ar Mogor gór ókkol furai diya mare ziín niki Ruáinga ókkolór gór ókkol furai diyé, héçe Ruáinga ókkolór héçe faraiyóre Ruáingar gór beggún furi zaibói buli báñs suriyóre niyai felaiyé. Baade héndilla ziín niki Ruáinga ókkol asé, hítara Butidong townor mare Ruáinga ókkol táke de híinoré edikka hefazot gorí Mogor gór ókkol furai diyé, ar cisbis ziín niki asé híinoré furai dibar agottún añçaiyóre loigiyé goi buli hoiyóre hoiyé. Zendilla Moge yar age hóbor mani alai hé mutabek zodi hoiyé duwa. Yáni iín Mog bagiye banai felaiyé foila baijjai baijjai, yáto kessú lalsi diyé, lalsi diyóre ítara zendilla allouci asé hé mutabek hoiyé. Zendilla niki Thuemiya Nainge biyoire hoiyé mutabek gór furi giyé de héçe 2872 gór, héçe bútore Fungiri Kiyang 12, baade iskulo asé, baade ekkada mosjid asé, ar Indur ekkada kiyang, baade diyan Kiristiyanor kiyang, diyan Indur kiyang, endilla borbad de felaiyé buli hoiyóre, biyoire hoiyé, ar zendilla ítara ziín niki yar age interview diyé, híba mutabek hotá uggúa banaibolla tara kucíc gorér. Kiyólla duniyar midiya Arkanor mazé zaiyóre saik goríbolla ar information loibolla kucíc gorédde, héndilla thaimor mazé zendilla yar age militariye Arkanor mazé tarár hóikka udún midiya accíl, inoré estemal goijjé, yaiyo Indiyar midiya zibá niki diplomats asé, ibáre estemal goijjé, aró ibá mutabek hoódde óide gile Mogodda Ruáingar gór ókkolor mazé 2322 cán foijjonto foijjé, héçe bútore Ruáinga ókkolor 550 cán buli hoiyóre ítara boyan diyé. Ehá, ze niki Arkanor bútore sai sitiyóre plan banai banaiyóre Ruáinga koumor uore zulum gorédde yíanolla buliyóre duniyalla ekkán dhoóñr hotornak mamela loiyóre samna gorá foribó buli hoiyóre mozbutir sáte duniyare úñciyari diyé, zibá niki UN High Commissioner Volker Turk asé, íbar torfóttu. Ar Borma agagura hálot ókkol becá bicí hóraf ói zargói, lorai douranor mazé pablik ókkol házar házar mori zargói, hás gorí Arkanor mazé házar házar Ruáinga ókkol honó ekkán hefazoti entezam sára mori zargói de, yíanor sinta bicí bari zargói. Goto 4 mac foijjonto óiye de héçe bútore Butidong ódda Mongdo town ziín niki asé, iínor mazé military ttún hás gorí Mog bagiye zaga zedún niki asé, iínoré kobza goríbar somot házar házar manúic ókkol gór sariyóre baáre zoó foijjé. Ogostor 5 taríkka Mongdo townor mazé 200 uore foijjonto Ruáinga ókkol ziín niki Bangladecóttun hañsar mazé, Bangladecór ziín niki soror hañsa asé, Bangladecór héçe age faraibólla, héçe zaiyóre dol óiye de híinor mazé mariyóre, mari félaiyé Ruáinga házar házar. Endilla cúanattún dá cúru dóijje, ikkattú ikka, ikkattú ikka, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara sáf goríyóre taráre honó ekkán zaga yó no der, ek din yíanot, ar din uánot, engori engori dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Baade Bangladecór bordaror hañsar mazé ziín niki Ruáinga ókkol endilla bon ói táikke, iínor mazé ziín military asé ar Mog bagi asé ar tará loi milla asé de, hítara hás goríyóre zulum ottasari ókkol gorér. Baade añára barbar, barbar endilla action loibolla buliyóre duniyare dorhas goillé yó yíanor mazé lagatar itarar torfóttun zeén tará zulum gorí asé, ítara ódode gorát asé, ar duniyar kanun mutabek pablik ziín niki asé, ítarare hefazot gorá foribó de héçe, taráre aró zulum gorédde héndilla sáf goríyóre dahá zar, ar kanun mutabek iínoré gorónnan zoruri. Ar ehón bordar faraiyóre endilla yar age 7 lakor uore foijjonto Ruáinga Mongdo Butidongottún bair gorí diyé, ar 7 bosór foijjonto óigiyoi goi de. Arkanor mazé lagatar Ruáinga ókkol mari féler, cisbis borbad de féler, gór ókkol báñgi féler, furai de féler, Ruáinga ókkol dár goi de endilla dahá zar. Duniyaiye abas tuliyóre hoilé yó ziín niki átiyar dóijje de party ókkol asé, hítara lagatar añára híinor mazé honó zimma nái buli hoiyóre inkar gorí elannama ókkol niyalar. Ar Ruáinga adda oinno ziín niki pablik ókkol asé, ítarare hefazot goríbolla cúru yó nái, ar héndilla honó hotá gorédde yó nái, ar honíkkoré biccác yó nái, ar iínor bongottún bair ói giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar meeting mutabek zanazat dóito gile Arkanor mazé becadiya town ókkolore Mog bagiye kobza goríyore raikké, ar raikké de héçe becá bicí tará crime ókkol pablik ókkolor hélaf goijjé de héçe. Tarár héçe honó hotá fuan bisar nái, ar taráre endilla zulum gorí gorí thiañ ókkol lor ba ar kidnap gorí thiañ ókkol lor, ar zulum ottasari goríyore Ruáinga ókkolore bola zuri dahati gorí tarár fosor mazé golar, ar taráre dhoilla bodhoilla forok goríyore zulum ottasari ókkol gorér, ar Arkanore ehón jahannam banai felaiyé, ar ítarare drone ókkol loi, baade missile ókkol loiyóre fara ókkolor mazé mari furai de féler, ar endilla ziín niki crime ókkol ór, iín duniyar hána finar modotor nise tákiyóre gorédde ar hítararé tarár zimmadari ziín asé iínottún hás goríyoré basi tákiyoré gorédde híinoré nógoré buli hoói itaráre bol der fán ói zargói. Ar Ruáingga ókkol lagatar aró zulúm háibar becá-becí dahá zar ar iínoré biccác zai no farde héndilla hálot. Hás goríyoré Arkanor bútottún sáf sutura goríyoré biccác zai farde héndilla hóbor mutabek aññí tuáñráre daháir. Ar Ruáingga eddókottún aró zulúmor ottisarir maré fori giyégói, ar becadi aiyé tará duniyattún modot mager, ar tará sáf sutura faní nofar, hána nofar, ar zaga nofar, neiththó zaga nofar, gura gura fuain ókkol héndilla zóror maré bizer, furer, ar gura fuain hín cíte héndilla hé duror maré mori zaibar hálotor maré ói giyégói, cisbis becá-becí mongó ói giyégói de hálotor maré Ruáingga ókkolóre duniyar rastattún honókka de ekcon luwa foribó. Aró fúañti fúañti Arkanor maré network bon gorí felonor zoriya, de niki military council or de Mog bagi asé de tará dunú fatiye lagatar zulúm ókkol gorér yiánolla dunú fatittún pablik ókkolóre mare de híinoré joldittú joldi ruka foribó, ar zulúmottún basiyoré oinno mikká zaiyoré sára loi de ítararé hefazot gora foribó, ar tarár jan basa de hána finar modot ókkol gora foribó, ar híinor honókka de rukawot sára duniyaye góli modot gorí fara foribó. Ar endilla zulúm ottisari iínoré sáf goríyoré duniyar torfóttun aññí juab sair buli hoói Volker Turkor torfóttun hoiyé. Ar de niki zimmadari asé de hítarar de zimmadari luwa yó foribó. Ar zentarattú niki insáf sar hítararé hámaka insáf diya foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar de niki dhor lage de zulúm ottisari ókkol híin aró muúmikká no fán, duniyattún ekka de sóiyi fáisala luwa foribó buli hoiyóre íbar ASEAN kenzar maré leikké. Ar híbaye hoiyé de añára din special reporter baade High Commissioner or office or torfóttun théka théka 2017 lótiyoré duniyaré warning di ailíyo duniyar torfóttun honókka de sóiyi action loi faredde dahá no zar. Aró endilla hálot hóraf ó fán, de niki zulúm ottisari ókkolor rasta zendilla 2017 maré goijjíl, din Ruáingga ókkol asé hítararé RSO, ARSA, ARA nam diyoré tarár hélaf zulúm ottisari ókkol dhabol gorí barái, zendilla Ruáingga ókkolóre online or maré hate speech ókkol hoór, tararé mari félaibolla, hótom gorí félaibolla, Arkanottún bair goríbolla, endilla hate speech ókkol zendilla niki 2017 maré NLD r hókumotor thaimot ódede torika ibáre estemal gorí 7 lakor uore Ruáingga Bangladecor maré fargará diyé de, híinoré dahá zar. Ar Bormar media ókkole yó híinoré andeka gorér, ar tura mura Ruáingga ókkolor hálot zanilé yó híinoré nozané fán goríyoré uitará zendilla hoór hé mutabek gorér buli hoiyóre Volker Turkor torfóttun hoiyé. Yiánolla international community, UN Security Council ar ASEAN dec ziín asé itarattún Ruáingga koumoré basaibólla furafur zimmadari asé buli hoiyóre yó Volker Turkor torfóttun hoiyé de yiánoré yó zanai di. Ar ehón ekka de ziyán niki Bangladec asé, Bangladecor maré ekka de kuduroti mosibot aiccé, ziyán niki faní beconor zoriya 4.5 miliyon foijjonto Bangladeci ehón becá-beci duk tokolifor maré asé, ar ítarar ar ekka de cisbis hótom ói giyé goi, tarár hañsé modot gorónor becá-beci zoruri. Ar endilla zibá niki fanír dhól báñgi fán goríyoré bec óiye, ibáre Indiyar torfottún zibá niki dhem asé, ibáre agottún warning no diyoré kúli donor zoriya faní ibá bec óiyoré Bangladecor uore endilla mosibot aiccé buli hoiyoré hoiyé. Ar de niki faní uiththé de zaga hín Feni, Kumila, baade Cottogram, baade Khagrasari, baade Noakhali, baade Moulvibazar, baade Habiganj, baade Brahmanbaria ziín niki asé, iínor mazé héndilla beca beci faní uiththé, ar zibá niki Indiyar Dumbur Dam zibá niki asé, ziyán niki Gomti River, Gomti doriya asé, yiánor uzu dam kúli donor zoriya endilla beca beci halot hóraf ói giyói, ar Bangladeci báiyain ziín niki asé, ítara beca beci duk toklifor mazé, ar endilla ítarar hañsé emarjensi modot foóñsonnan beca beci zoruri. Ar Indiyar ziín niki asé, ítara ínoré inkar goilleyó, kintu yián sai siti Bangladecor uore ducmoni goijjé de, eén hoiyóre hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla faní 2 fitóttu 6 fit foijjonto uiththé, ar emarjensi alert hísafe gorí diyé. Ar goto hailla yó 20,000 foijjonto resident ókkol armir torfóttun basaiyé, ar hítararé hána finar modot ókkol, fagaiya hána ókkol hítararé dedde, yiánoré yó zana giyé. Yiánolla Bangladeci báiyain ziín niki asé, ítara beca beci musibotot, hás goríyore añára Ruáingga baf báiyain zedún asó, ítara hár mikkáttun onora zeddúr faro, ze 5 thiañ, 10 thiañ, 2 thiañ, ze zettú faro, héttu zodi endilla mili zuliyóre, zendilla tará Bangladeci báiyainde Ruáingga maa boinain endilla jan basaiyóre Bangladecót aiccé de yá sára loi de, hé mutabek tará zendilla modot goijjé, endilla onorá yó zeddúr faro héddúr e hottó nahái óileyo Bangladeci báiyaindóre hás goríyore modot goríba buli acá gorír. Ar beca beci ódode Ruáingga ókkole modot goríbolla entezam gorér, añárar torfóttun ó gorír. Onorá zodi sóddo ói gile hár mikkáttun Allar waste Musolman báiyain hísafe onorá modot goríba buli acá gorír. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyain hañsé foóñsaito mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.